es mi hermano pequeño George. Esta es Mamá Pig. Y este es Papá Pig. Peppa Pig. Pedro tiene tos. Peppa y sus amigos están en la guardería. Hoy tienen clase de música. Yo tenía una muñeca. Lo siento, Madame Gazelle. Vaya, Pedro tiene tos. Tranquilo, Pedro. Voy a llamar ahora mismo al doctor Brown Bear. Doctor Brown Bear, dígame. Hola, doctor. Soy Madame Gazelle. Un alumno se ha puesto malo. No se preocupe. Voy a la escuela enseguida. A ver, ¿quién es el paciente? Yo tengo mucha tos. Entiendo. ¿Y te pica la garganta o es una tos de pecho? Pues no lo sé. Solo sé que es así. Y dime, ¿cuándo empezaste a toser? Cuando Madame Gazelle iba a empezar a cantar. Bueno, no es nada grave, pero la tos de Pedro podría ser contagiosa. ¿Qué quiere decir contagiosa? Que si una persona tiene tos, las que están a su lado puede que también la tengan. ¿Me va a dar medicinas? Una cucharadita de este jarabe. Me temo que no tiene un sabor muy agradable. ¡Ah! Sabe a zapatilla vieja rellena de mermelada. Gracias, doctor Brown Bear. ¡Adiós! ¡Adiós! Lo que pensaba. La tos de Pedro es de las contagiosas. Pedro les ha pegado la tos a Susie Sheep y a Danny Dog. Abrid bien la boca. ¡Ah! ¡Qué asco! Parece que me he comido un yogur con sabor a moqueta. No me gusta, sabe a flores secas. Aunque no os guste, os habéis tomado el jarabe muy bien. ¿Usted se pone malo alguna vez, doctor Brown Bear? Nunca me pongo malo por una razón. Me tomo una manzana cada día. ¡Adiós! ¡Adiós! Es hora de irse a casa. Los papás han venido a buscarlos. Mami, papi, estoy malo, tengo tos. El doctor Brown Bear ha venido para curarnos a todos. Nos ha dado un jarabe que sabía fatal. Madame Gazelle, ¿por qué no canta ahora su canción? Sí, ¿por qué no, Peppa? Yo tenía una muñeca que era... Uy, uy, uy. Los adultos se han contagiado y tienen tos. Doctor Brown Bear, dígame. Hola, soy Peppa Pig. Todos los mayores están malos. No os preocupéis. Ahora voy para allá. Hola a todos. Pedro os ha pegado la tos, ¿verdad? Ya lo veo. Poneos en fila y abrid bien la boca. Me sabe a natillas con calcetines viejos. Gracias por cuidar también de nosotros, doctor Brown Bear. ¿Y a usted quién lo cuida si se pone malo? No hace falta que me cuide nadie. Nunca estoy malo. Vaya, el doctor también se ha contagiado. No es nada. Adiós. ¡Adiós! Pobre doctor Brown Bear. Está malo y no tiene a nadie que cuide de él. ¿Quién podrá ser? ¡Hola! Hemos venido para cuidarlo. Aquí tiene fruta. Le voy a poner unos cojines. Y ahora se tiene que tomar el jarabe. ¡Ah! Sabe a flan de calcetines con